Það var tjekkneskur meistari í vor og þær komust yfir á þriðju mínútu leiksins. Kristína Börkenroll skoraði með fyrsta skoti leiksins. Breiðablik hristi svo hægt og bítandi af sér þessa slæmu byrjun. Eftir kortærs leik jafnaði Berglind Björg Þorvaldsdóttir metin fyrir Blika þegar hún skallaði fyrirgjöf Áslaugar Mundu Gunnlaugsdóttur í netið. Börkenroll ætlaði hins vegar að reynast Blikum erfið og 37. Mínútu skoraði hún öðru sinni og Sparta var 2-1 yfir í leikhléi. Berglind Björg hafði hins vegar ekki sagt sitt síðasta. Hún jafnaði öðru sinni á 78. Mínútu og aftur skoraði hún með skalla. Nú eftir sendingu Áslaugar Árnadóttur. Aðeins rúmri mínútu síðar skoruðu Blikar svo aftur. Karolína Lea Vilhjálmsdóttir var fyrsta átta sig í teignum og skoraði það sem reyndist sigurmark Breiðabliks sem vann 3-2. Seinnileikur liðana í Prag eftir tvær vikur. Bara geggja, en ég hefði ekki getað þetta án bara alla í liðinu, þetta var bara geggjað og bara einn sterkasti sigur sem við höfum náð bara, held ég. Hvernig svona metur leikinn, þetta fór ekki droslega vel að stað? Nei, við fengum annað lélegt mark í byrjunum og þurftum að þess að vinna okkur bara inn í leikinn og það var greiðlega sætt að taka til lokin. Mér fannst að spila mjög vel hérna á köflum og fengum fullt að færum í dag og hérna en geggjað að koma tilbaka og vinna leikinn.